strażac na lirze brząka i nuci, chłopcy dmą w dudeczki z piórek, zawołam starca, niech się zawróci i przyjdzie pod ten pagórek. Zawróć się, starcze, tu na igrzysko, tu się po siebie weseli. Co nam dał Pan Bóg, tym się podzieli i do wsi na noc stąd blisko. Posłuchał, przyszedł, skłonił się nisko i usiadł sobie pod miedzą. Przy nim po bokach chłopczyki siedzą, patrząc na wiejskie igrzysko. Tu brzmią piszczałki, biją bębenki, płoną stosy suchych drewek. Piją staruszki, skaczą panienki, obchodząc święto dosiewek. Milczą piszczałki, głuchną bębenki, porzuca ogień gromadka. Biegną staruszki, biegnie panienki, biegną do dudarza dziadka. Witaj, dudarzu, witamy radzi. Wesołej przychodzisz dobie. Pewnie z daleka Pan Bóg prowadzi. Pogrzej się i spocznij sobie. Wiodą gdzie ogień, gdzie stół z murawy, siedzą dudarza po środku. Może pozwolisz na trochę strawy, albo na szklaneczkę miodku. Widzim i lirę, widzim piszczałki, zagraj co nam samo trzeci. Napełnim za to tłomok, kobiałki i będzie wdzięczni z waszej. No stójcież cicho, rzekł do gromadki. Cicho, powtarza w dłoni klaska. Jeżeli chcecie, zagram wam dziadki. A cóż wam zagrać? Co łaska. Wziął w ręce lirę i szklankę sporą, miodem pieśń starą zagrzewa, mrugnął na chłopców, ci dudki biorą, wrząknął, nastroił i śpiewa. Idę janiennem, jak nienem długi, od wioseczki do wioseczki, z borku do borku, z smugów na smugi, śpiewając moje piosneczki. Wszyscy się zbiegli, wszyscy słuchali, ale nikt mnie nie rozumie. Ja łzy ocieram, westchnienia tłumię i idę dalej, a dalej. Kto mnie zrozumie, ten się użali i w białe uderzy dłonie. Uroni łezkę i ja uronię, ale już nie pójdę dalej. A wtem grać przestał. Zanim znów zacznie, przelotem spojrzał po błoniu, lecz w jedną stronę spoziera bacznie. Któż tam stoi na ustroniu? Stała pasterka i plotła wieniec. To uplecie, to rozplecie, a obok przy niej stoi młodzieniec i splecione przyjął kwiecie. Spokojność duszy z jej widać czoła, ku ziemi spuszczone oko. Nie była smutna ani wesoła, tylko coś myśli głęboko. Jak puszkiem chwieje trawka zielona, choć wiatr przestanie oddychać, tak się na piersiach chwieje zasłona, chociaż westchnienia nie słychać. Wtem z piersi listek zżółkły odepnie, listek nieznanego drzewa, spojrzy nań, rzuci i z cicha szepnie, jakby się na listek gniewa. Odwraca głowę, odeszła nieco, podniosła w niebo źrenice, nagle na oczki łezki zaświecą i róż wystąpił na lice. A dudarz milczy, brząka powoli, a wzrok utopił w pasterce. Utopił w licu, lecz wzrok sokoli zdał się przezierać aż w serce. Znowu wziął lirę i spory dzbanek, miodem pierś starą zagrzewa, skinął na chłopców, ci do multanek. Brząknął, nastroił i śpiewał. Komu ślubny splatasz wieniec z róż lilii i tymianka? Ach, jak szczęśliwy młodzieniec, komu ślubny splatasz wieniec? Pewnie dla twego kochanka. Wydaje łzy i rumieniec, komu ślubny splatasz wieniec z róż lilii i tymianka? Jednemu oddajesz wieniec z róż lilii i tymianka, kocha cię drugi młodzieniec. Ty jednemu oddasz wieniec, zostawże łzy i rumieniec dla nieszczęsnego kochanka. Gdy szczęśliwy bierze wieniec, zróż lilii i tymianka. Na to szmer powstał, różne pogłoski, pomiędzy ciżbą przytomną,
Tę piosnkę śpiewał ktoś z naszej wioski, lecz kto i kiedy nie pomnął. Starzec ucisza, podnosi rękę. Słuchajcie, dzieci. Zawoła. Powiem, od kogo mam tę piosenkę, może on był z tego sioła. Kiedym wędrując przez kraje cudze, królewiec zwiedził przechodem, wtenczas przypłynął z Litwy na strudze pasterz jakiś z tych stron rodem. Smutny był bardzo, ale przyczyny smutku nie mówił nikomu. Odbił się potem od swej drużyny i nie powrócił do domu. Często widziałem, czy świecą zorza, czyli księżyc w pełnym blasku, jak on po błoniach albo u morza ponad brzeżnym błądził piasku. Pośród skał nieraz podobny skale, na deszczu, wietrze i chłodzie, odludny dumał, wiatrom swe żale, a łzy powierzając wodzie. Szedłem ku niemu, spozierał smutnie, ale ode mnie nie stronił. Jam nic nie mówiąc, nastroił lutnie, zaśpiewał, w struny zadzwonił. Łzy mu się rzucą, lecz skinął czołem, że się to gra nie podoba. Ścisnął za rękę, ja go ścisnąłem i zapłakaliśmy oba. Poznaliśmy się lepiej nawzajem i byliśmy przyjaciele. On zawsze milczał swoim zwyczajem i ja mówiłem niewiele. Potem, gdy troską strawiony długą, już nie mógł rady dać sobie, ja towarzyszem, ja byłem sługą, ja mu go pilnował w chorobie. Nędzny w mych oczach gasnął powoli, raz mię przywołał do łoża. Czuję, rzekł, bliski koniec niedoli, niech się spełni wola Boża. Zgrzeszyłem tylko, że moje lata tak się nadaremnie starły, ale bez żalu schodzę ze świata, dawno już na nim umarły. Kiedy mię skał tych dziki zakątek ukrył przed gminą obliczem, odtąd już dla mnie świat ten był niczym. Żyłem na świecie pamiątek. Ty coś mi wiernym został do grobu, kończył ściskając za ręce. Nagrodzić tobie nie mam sposobu, wszakże to, co mam, poświęcę. Znasz piosnkę, którą po tyle razy śpiewał, płacząc nad mym losem? Pomnisz zapewne wszystkie wyrazy i wiesz, jakim śpiewać głosem. Mam jeszcze z bladych włosów zawiązkę i zeschły cyprysu listek. Naucz się piosnki, weź tę gałązkę, to mój na ziemi skarb wszystek. Idź może, znajdziesz na brzegach Niemna tę, której już nie obaczę. Może jej piosnka będzie przyjemna, może nad listkiem zapłacze. Nagrodzi starca, do domu przyjmie, powiedz. Wtem oko ściemniało, a w ustach Panny Najświętszej imię w pół wymówione zostało. Silił się jeszcze i w samym skonie na próżno coś wyrzec żądał, wskazał ku sercu i ku tej stronie, na którą żyjąc poglądał. Tu przerwał dudarz i szukał okiem, dostając listek z papierka, lecz już nie była między natłokiem ta, która szukał pasterka. Z daleka tylko poznał sukienkę, bo w chustce skryła twarz boską. Jakiś młodzieniec wiódł ją pod rękę i już ich widać za wioską. Przybiegła z graja, gdzie starzec siedział. Co to jest? Wszyscy pytają. On nic nie wiedział, może i wiedział, ale nie mówił przed zgrają.